Un bebé protagonizó una divertida escena porque su papá no lo deja dormir con sus ronquidos. El tierno momento fue grabado por la madre al descubrir el enojo de su pequeño, quien estaba en la cuna sin poder dormir por el fuerte sonido que su padre emitía. En las imágenes se puede ver la cara de molestia del bebé por la interrupción de sus horas de sueño.